Pawg ntseeg Victory Moob raug tsim tsaa lug ua ib pawg ntseeg zwm rua huv hauv paug koom haum Moob qha txuj moo zoo, lossis Hmong District of the Christian and Missionary Alliance, nyob rua huv lub zog Madison, Wisconsin. Xyoo 1979, Num Suav Hawj hab nwg tsev tuab neeg tau ntsaig chaw nraag Illinois lug nyob rua huv Madison. Tom qaab tsi ntev, Num Suav muaj ob tug txiv ntxawm tuaj Thaib teb tuaj nrug Num Suav tsev tuab neeg nyob rua huv Madison. Puab suav dlawg moog koom ib pawg ntseeg Amelikas hu ua Good Shepherd Wesleyan Church pe hawm Vaajtswv ua ke. Vim ib txha kwv tij tsi paub lug Askiv, Num Suav puab cov txiv tub txhaj pib muaj kev pe hawm Vaajtswv huv tsev ua lug Moob pib rua xyoo 1981. Kws xwb fwb Txooj Suav Yaaj kuj tuaj tom Milwaukee tuaj paab puab muab lug qhuab qha tej ntub ntus. Xyoo 1984, kws xwb fwb Paj Yeeb Vaaj tau ntsaig chaw lug nyob rua huv Madison. Kws xwb fwb Paj Yeeb pib coj Num Suav puab cov kwv tij txiv tub kawm Vaaj Lug Kub ua lug Moob thaum lub sij hawm pawg ntseeg Good Shepherd Wesleyan kawm nub kaaj. Xyoo 1988, cov ntseeg Vaajtswv muaj txug le 18 txav txim sab tsaa ua ib pawg ntseeg. Puab muab pawg ntseeg tis npe hu ua Hmong Evangelical Church of the Christian and Missionary Alliance. Kws xwb fwb Nchaiv Vaaj Hawj raug tsaa lug ua thawj tug xwb fwb rua pawg ntseeg. Pawg ntseeg xauj Good Shepherd Wesleyan Church lub tuam tsev pe hawm Vaajtswv rua yaav taav su. Thaum ntawd, pawg ntseeg tsuas muaj peev xwm them nyaj hli part time rua xwb fwb xwb. Xyoo 1997, kws xwb fwb Nchaiv Vaaj su tsi ua xwb fwb rua pawg ntseeg. Pawg ntseeg txhaj coj xwb fwb Nom Xyooj Hawj lug ua xwb fwb. Pawg ntseeg pib them nyaj hli full time rua xwb fwb. Tuab lub caij ntawd, pawg ntseeg pib nrhav nyaj lug yuav lub tsev xwb fwb hab lub tuam tsev. Xyoo 1998, Vaajtswv pub pawg ntseeg yuav tau lub tsev xwb fwb. Tuab lub xyoo ntawd, ib feem peb ntawm cov yim tswv cuab tau tawm moog ua dlua ib pawg ntseeg. Pawg ntseeg muab puab lub npe Hmong Evangelical Church of the Christian and Mission Alliance hloov moog hu ua Victory Hmong Alliance Church. Thaum lub 6 hli ntuj xyoo 1999, kws xwb fwb Nom Xyooj txav txim sab moog ua xwb fwb rua lwm pawg ntseeg. Tuab lub sij hawm ntawd, pawg ntseeg Good Shepherd Wesleyan Church txav txim sab muab puab lub tuam tsev muag. Vaajtswv coj pawg ntseeg CMA Amelikas, kws hu ua New Beginnings Alliance Church, hab pawg ntseeg Victory Hmong lug sib koom yuav lub tuam tsev ua ke. Raws le koom haum qeb sab has, kev sib koom yuav tuam tsev ua ke zag nuav yog thawj thawj zag nyob rua huv kev koom teg qha txuj moo zoo nyob North America, kws ob pawg ntseeg txawv nqaj tawv hab txawv lug, lug moog sib koom yuav ib lub tuam tsev ua ke. Thaum lub 9 hli ntuj xyoo 1999, pawg ntseeg txhaj coj xwb fwb Lukas Thoj lug ua xwb fwb rua pawg ntseeg. Xwb fwb Lukas su dlej num ua xwb fwb rua pawg ntseeg xyoo 2001. Xyoo 2002, xwb fwb Vam Muas Xyooj raug tsaa lug ua xwb fwb tug thib plaub rua pawg ntseeg. Thaum xwb fwb Vam Muas lug pib ua xwb fwb, cov yim tswv cuab tshuav le kws ntau zog ib nraab ntawm cov tswv cuab thaum xyoo 1998. Txawm le ntawd los, Vaajtswv nchuav quas lug Vaajtswv txuj koob moov lug rua pawg ntseeg. Pog ntseeg muaj peev xwm nce nyaj hli rua xib fwb, hab tseem nce kev pab nyaj moog rua kev xa moo zoo Great Commission Fund. Victory Moob twb tshu ib kauj tsuam moog tom ntej txug txuj kev xa txuj moo zoo. Victory Moob twb nthuav ib nploog ntawv tshab, turn a new page, ntsug rua pawg ntseeg lub zeem muag tshab, kws yog paub Vaajtswv hab moog cob qha thwj tim. Victory Moob txuj kev npaaj kws yuav ncav tau lub zeem muag nuav yog kev npaaj rua ntau lub xyoo peg hauv ntej, multi-year strategic planning. Thawj thawj kauj tsuam kws Victory Moob tau tshu yog nrhav kev kuas xib fwb nyob tau ntev ntsug pawg ntseeg. Kauj tsuam thib ob kws Victory Moob tau tshu yog kev ntsuam saib hab txhim khu tej dlej num huv pawg ntseeg kom thooj le kev tswj fwm zoo. Victory Moob yeej muaj tej paab pawg kws pawg ntseeg ib txwm muaj, xws le nam tsev, txiv tsev, tub ntxhais hluas hab kev kawm nub kaaj. Victory Moob lug ntsuam hab txhim khu kom cov paab pawg nuav kom nyag paub nyag lub hom phaj, purpose. Dlhau ntawd, Victory Moob tseem tsim muaj lwm yaam ministries hab kev paab cuam, xws le Samaritan's Food Pantry. Lub hom phaj ntawm qhov ministry nuav yog lug paab kev noj haus rua ib tsoom nam txiv kwv tij Moob nyob huv lub zog kws muaj kev tu ncua. Ib yaam kws qhov ministry nuav ua tau zoo yaav taag lug yog paab khaub dluag, rooj tog hab khoom siv rua cov nam txiv Moob kws nyav nyuas tuaj tim qhov tsua teb chaws Thaib tuaj. College Students Ministry. Qhov ministry nuav yog lug paab cov tub ntxhais kws tuaj kawm ntawv qib sab huv zog lossis ib puag ncig ntawm lub zog Madison kom puab nyob ze Vaajtswv lub caij puab ncaim nam txiv hab puab pawg ntseeg tuaj kawm ntawv. Satellite Ministry. Qhov ministry nuav yog moog qha Vaajtswv rua cov me nyuam yau Moob tom tej lub neighborhoods lossis thaaj chaw kws muaj Moob nyob coob coob. Soul Savers. Soul Savers yog kev cob qha cov ntseeg kom puab moog qha Vaajtswv rua puab cov phooj ywg ib yim lossis ib tug zuj quav zug, peer-to-peer evangelism. Victory Moob siv kev sib sau lug pov khoom thaum Christmas hab Valentine lug ua outreach rua cov kwv tij Moob huv zog kws tsi tau ntseeg Vaajtswv. Vaajtswv tau foom koob moov rua pawg ntseeg cov ministries hab tej kev moog outreach. Muaj coob tug tau lug ntseeg Vaajtswv. Cov ntseeg qub los kuj rov qaab kub sab tuaj pe hawm Vaajtswv zuj zug ntxiv. Victory Moob tau luj hlub txug theem kws pawg ntseeg yuav tau txuas lub tuam tsev lossis moog nrhav dlua ib lub tuam tsev luj zog, txhaj le yuav txaus pawg ntseeg siv pe hawm Vaajtswv. Victory Moob ua Vaajtswv tsaug rua txhua yaam kws pawg ntseeg tau txais yaav taag lug. Vim Vaajtswv txuj kev hlub, Victory Moob txaus sab hab npaaj sab yuav ua kom Vaajtswv tau txais lub meej mom luj hab sab ntxiv. Victory Moob ntshaw ua ib pawg ntseeg kws zoo le tsob ntoo kws cog ze rua ntawm tus dlej. Nwg yuav txi txiv lawv caij lawv nyoog, nwg tej nplooj los tsi paub qhuav le.